Өссө дорооболорун күндү көрөөччүбүт биһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар салгыы ыалдьыттыыбыт. Ол курдук бүгүн биһиги 1908 сыллаахтан бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын саҕалаабыт Харбалаах нэһилиэгэр биһиги кэллибит. Быйыл бу нэһилиэккэ мээнэҕэ кэлбэтибит. Ол курдук манна саха норуотун суруйааччыта Николай Якутскай төрөөбүт сирэ буолар. Онон биһиги бу өскөтүн эһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар Дьокуускай диэкиттэн айаннаан кэлэр буоллаххытына эһигини хайаан даҕаны аан бастаан биһиги биллэр Государственнай общественнай деятельбит Исидор Никифорович Барахов мөссүөн эһигитини уолтан араллаан, уруйдаан-айхаллаан көрсүөх, онтон дьэ бөһүөлэккэ киириигэ манна Николай Якутскай бэйэтэ бэл диэтэр олорбут дьиэтэ кытары баарынан билигин биһиги кини олорбут дьиэтигэр ыалдьыттыаҕын, ол курдук бу билигин музей буолан турар манна буоттан бэккэ диэн буһуруллан турар көрүҥ. Бу дьиэҕэ саха норуотун суруйааччыта Николай Гаврильевич Золотарев Якутскай олорбута диэн. Ону билигин бу музейга биһиги ыалдьыттыахайыҥ. Үтүө күнүнэн. Аха, биһигини дьэ Светлана Даниловна Копыленко көстөр. Светлана Даниловна үтүө күн буоллун. Дьонуттан бу музейбыт хаһааҥҥыттан үлэтин бэйэтин үлэтин хаҕалаабыт? Бу 2 тыһыынча сыллаах ахсынньыга оччотооҕу баһылык Михаил Михайлович Донской дьаһалынан тэриллибитэ. Норуот суруйааччыта Николай Гаврилович Золотарев Якутскай бу Харбалаах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Нэһилиэги кытта эт саастыы киһи этэ. Бу киирэн турар дьиэҕит норуот суруйааччыта төрөөбүт дьиэтэ. Бу дьиэ Дөлөкөйгө билигин нэһилиэк ыһыахтыыр өтөҕөр. Ол онно тутуллубут. Кини биир ыйдааҕар бу дьиэҕэ көһөн киирбиттэр. Туруорба балаҕана маны күүлэ курдук холбуу тутуллан, ону дьиэлэртэн холбуу онно кыдьаннар туппуттар эбит. Аны холбуу тутуллан турбута үһү. Онтон бу былыргы үгэһинэн ыаллар оччолорго дьиэни көстөхтөнө көһөн көһөрөн дьэ бараллар. Бу түөттэ хаста көспүт дьиэ. Бүтэһигин тоҥулаах тиргэлиир диэн былыр ферма олоҕуттан көһөрүллэн аҕалыллыбыт дьиэ. Онон хаста да көспүт буолан муннуктарынан эрбэнэн лаппа кыччаабыт көрөргө курдук тойон өһүө. Бу кэлтэччи турар дии көрүҥ итигирдик. Оны бу дьиэҕэ көрөҕүт ол бу дьиэ дьиҥнээх хаһаайына Баллас Хабырыыл ити олорор хаартыскатын уруһуйдаабыттарын Николай Гаврилович бииргэ төрөөбүт быраата Ыстапаан Гаврилович Чаһы Ыстапааны сэрии бэтэрээнэ, хорсунун иһин мэтээллээх кырдьаҕас оҕолоро үөһээ Бүлүүгэ олороллор, ол кинилэр бэлэхтээбиттэрэ музейга дии. Онон бу ис бараанынан оҥоһуллан бу дьиэ үлэҕэ киирбитэ үс сыла, а так бу дьиэни 1980 сылларга ким Чиряев Константин Еремеевич бу оскуолаҕа директордаан олорон учууталлар бараннар көһөрөн аҕалан туттубуттара, туруорбуттара уонна национальнай культура кылааһын быһыытынан үлэлээбитэ бу дьиэ. Вот оччолорго Николай Гаврилович дойдутугар кэлэ сылдьаара, аҕыһын сааһын туоларыгар бу дьиэҕэ сылдьан, дьэ үөрэн-көтөн, кэпсээн сэһэн бөҕө буолбута уһуллубута бу нэһилиэккэ хараллан сытар музейбытыгар. Бу дьиэҕэ кинилэр таҥараларын долборуга эмиэ ууруллаахтарын бэлэхтээбиттэрин ууран турабыт, үчүмүччүтүн уматабыт. Малтан халтан бу биллэн турар бу кинилэр эбэлэрин иистэнэр остуола. Ааһа били көһөн баралларыгар диэн ыалга хаалбытынан, ол ылбыттарынан бу иистэнэр массыына. Ону бу холобур бу сыттык сабыыта бу маннык киэргэттэр куруһубайҥа бу эмиэ бу Ыстапаан кыргыттара бэлэхтээбиттэрэ. Бу дьонноро күөннэрэ. Бурдук бу ис бараанын кинилэр кэпсээннэринэн бу оҥоро сатаатыбыт көргө курдук уонна бу мас көтөрүн хабаҕа турар куртаҕа дэнэр булар түөһүгэр баар. Ити кытын туораахтара иҥин бааллар иһигэр ити былыр оҕолоох ыал хайаан да түнүгү иирбэт оҕо оонньуур абааһы оҕо түөһүттэр куттанар диэн аны түөһүттэр кытта түөһүр. Иһиллэр диһиэхэ күн көрөөччүлэрбит. Тугутуттан бу чахчылоо дьэ били былыргылыы этэргэ мал хаала эбит бу ыскааттара айын барыта олоркунан тураллар эбит. Ону буолла биһи бу ыаллартан ылан бу музейтон туох бара барта баар буолбат ээ. Оччотоо кэм ыһыллан сүтэн хаалар ханна бар тем более биһи наһаа хойут саҕалаан бу музей төрүммүппүт 2 тыһыынча сыллааҕыттан. Иннигана хүтэн иҥэн ыалтан иҥэн хомуну ханна бары. Бу холор буска бу остуол Кэнти киирик ойуун оҥорбут маллара бу аатырбыт уус уонна улахан ойуун киһи мунаһа үчүгэйдик уһаммыт маллара тураллар. Бурдук бу маллары бу маллары эн холобура биһиэхэ Евгений Даниловичтаах бэлэхтээбиттэрэ музейга. Оннук. Туруптар бээлэрин кэннэрэ бээлэрин кэннэрэ. Бээлэриттэн кэлбит ман элбэх баар дьиҥинэн бу туос иһиттэр бааллар. Туос иһиттэр иһигэр даже хабахтаах бу биһи музейбыт ырмыҥа хабыллан музей малларын иин ууран кэбиспиппитинэн бу хорҕоту манна туруорбаппыт ол иһин бу барытын туруорбаппын конечно. Бу халабартан дьэ хаһан эрэ Николай Гаврильевич чэй куттаран истэҕэ дии. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Бу дьиэҕэ кини 10 сааһыгар бүтэһигин сылдьыбыт эбит сөп. Бүлүүгэ оскуоланы бүтэрэн баран балыккаҥын үлэлэһэ сылдьааран 10 саастаах оҕолору байыаннай үөрэххэ ылалларын туһунан истэн военкомакка баран билсэн хайбыланньа биэрэн баран дьэ Харбалаахха дьонугар таххар. Чыбыданы харбаан туораан баан кэлбит арай аҕата сиргэ бараар турар эбит, ийэтэ хотонуттан киирэр. Дьонуоха этэр булааҕа мин бу байыаннай үөрэххэ үөрэнэ баран эрэбин Владивосток диэн куоракка диэн. Онуоха аҕата төннөн киирэн дьэ оттон баҕара буолаххына бар диэн буолар. Ол аҕата инньэ диэн сөбүлэһэн, ол үп-харчы биэрэн, аны ийэтэ ытабыл бөҕө ытыыр, бу дьиҥинэн хонуохтаах ата буллаҕа дии бу оҕо бу дьиэтигэр. Ол аата дьэ оҕобун сэриигэ ылан барыахтара, былыр-былы 25 сыллаллар. Оны сорох төннөр төннүбэт. Оҕобун сэриигэ ылан барыахтара, дьэ онно өллөххүнэ ол ханна көмүллүбүтүн уҥуоҕуҥ даҕаны хатарын билиэхпит суоҕа, үөрэҕэ баппатааҥ буолар, хаатар өллөххүнэ оҕобут быһытар диэҕэ этибит дии ытаан дэлби айманан хаалар чахчы быраах ханаа тиийбэ сиригэр баран эрэбин диэн муунтуйаһыны курдук гынар ону ол ийэтэ тыырыныын тулуйумуна ол киэһэ төттөрү барар ону 85 сааһыгар кини бүтэһигин кэлэ сылдьыбыта манна Харбалаахха 87-тигэр өлбүтэ дии ол кэлэ сылдьааран 90 сыллаахха кэлэ сылдьааран Дөргөйгө уже хир тоҥон эрэр кыратык маннык туохтуур хаһыҥныыр этэ онно баран уот оттубута оны өтөҕүн аһаппыта ол өтөҕү көрүөхпүт бүгүн аһаппыта онно эппитэ бу бүтэһигин мин бу дойдубуттан барарбар ол ийэм хаатар тылыһа маннык туохтаан көспүтэ быһыта уйулҕан хамтаан хаалбыта уонна дойдубар төннөн кэлэбин эрэ хуоҕа эрэ диэн наһаа маннык туора хомуок туран хаалбыта уонна алааспын эргиччи көрөн бараммын хараҕым бутун чуткатанан син биир эргиллиэм диэн бэйэм бэйэм андаҕар курдук этиммитим диэн уонна эргиллибитим диэн кини байыаннай киһи диэх курдук ордук тылы туттубат эрэр наһаа үчүгэй кэпсээнньит этэ уонна эргиллибитим диэн ман эргиччи көрөн кэбиспитэ бу өтөҕүн ол бүтэ ырыта анаан атахха Дьонун күндү көрөөччү курдук бу Николай Гаврилович Золотарев саха норуотун суруйааччыта Николай Якутскай олорбут дьиэтигэр биһиги тут бу дьиэ бу ортоку ортотунан турбут өһүөтүттэн бу көһөн-көһөн билин аҥар өттө арыйда кыччаабыт оту арыйдаҕын бэлиэтии көрөргө буолла бу ортотунан турар буоллахпына ол өттүгэр арыйда киэҥ онтон бу өттүгэр арыйдааны бу истиэнэтэ кыараан-кыараан иһэр оттон иһин би көһөр дьэ оннук кыччаан иһэр буоллаҕа дии ону биллэн турар бу манныттан кини оҕо эрдэҕинээҕи туттуллубут малыгар хайыныгар майгынатан даҕаны бу түмэлгэ туралар онон иһинэхпар хас биирдии Харбалаах нэһилиэгэр кэлбит киһи бу манна астына дуоһуйа көрүөн сөп бу манныттан саха норуотун суруйааччыта бу бэйэтэ хаһан эрэ манна оччугуй оҕо буолан манна сүүрэкэлии сылдьыбыт дьиэтигэр дьэ кэлэн ыалдьыттыаххытын сөп бу олох киирэр артыттан олус чугас турар онон туох даҕаны харгыһа суох эһини уусаттан таххан баран музей ханна баарый диэн хаһытаатаххытына эһиэхэ тута манна ыйан биэриэхтэр онон бу музейга хайаан да ыалдьыттарыҥ оттон биһиги Харбалаах устун салгыы айанныахай. Дьэ бу биһиги норуот суруйааччыта Николай Якутскай төрөөбүт ахтылҕана Дөлөкөйүгэр кэлэн турабыт. Бу эһиги билигин көрөҕүт Дөлөкөй көлүйэни. Кини холобура этэр киһи быһыытынан төрөөбүт дойдум Үөһээ Бүлүү улууһа Харбалаан нэһилиэгэ Дөлөкөй көлүйэ үрдэ диэн Дөлөкөй көлүйэ үрдэ бу, бу өтөҕө бу турар сөп. Бу кини аан маҥнайгы куһун көҕөнү бу, бу көлүйэҕэ өлөрөн турар. Уонна Иҥэн ыраас дойдуну барытын көрбүтүм даҕаны Дөлөкөй курдук үтүө дойдуну көрбөтөҕүм диэн ахтыбыта баар. Дьоол ахтылҕанна Дөлөкөй бу хас кинигэтин аайы дьибили кэпсээннэрэ оҕордаҕына кэпсээнэ батта бу Дөлөкөй. Дэлэ ахтылҕантан итинник аймыылар уруллубуттар булуду. Төһөлөөхтөөх таманы хайаан дааны дьэ күһүн кэлэн сир тоҥмутун кэннэ кэлэн бу манна ол бүтэһигин холоруу манна кэлэн уот оттон сирин аһатан бу манна Дөлөкөйүн өлгүччү көрөн баран ол эппитэ диэмиэхэ бу бүтэһигин манна көрөбүн дии санаабытым диэн дойдубар уонна эргиллэрим дуһуоҕа ду диэн омаан дьэ кэлбитим диэн эргиллибитим диэн дьиэлэри турбут сирэ баһылаахтык бут оннук көстөр бут дьиэ кылаата турбут ити дьиэ тохтойдо улахан дьиэ булыр дьиэ кылаата түспүт сирэ бу оҥойон биэрэн олох оромну көстөр холобура туох акылаат боруду маһа дуйадан дуһутар быһыла ону оһохторун туга оннута баа сирэти аградаҕа киирэн турар кыһыл буор били умайбыт кирпиччэ буора баар итини көстөр. Бу дэрдэтэр бу хадары көрдөхө бу дьиэ маһа кытары көстөр. Акылааты быһалаабыта дуу? Оннук буолан сөп аха. Бу улахан баҕайы дьиэ этэ диэн кэпсииллэр олор чахчы орун бу сиринэн туохтан халбыт дии. Халбыт. Баҕайы көстөр аха. Буот бу дьэ бу манна кини бу өтөҕүнү онну бу манан бурдук диэбитинэн бу манан уча үтүүрэн учаппыт манан булуус диэбитинэн дьэ бу. барта бу өтөххө ханан олорбуттарын кэпсииринэн биһи бу дьиэти туппу сирэйдэн бэлиэтээппит ваны киппичэлэх бор баар этэ оһохторунан аны бу иннитэ бу ойуур баҕа сабайыҥҥыт ити бу ыһыахтыы сир оҥостубут итинэн бааһынабыт этэ дии уонна биһинибитин кимнээх туохтар олоро сылдьыбытын туох билей биһи бааһынаҕа эҥин араас ойуулаах таас үлтүркэйдэн булааччыбыт диэн биһиэхэ онно киһи дөрүкүдэ суох буллаҕа диэн ону булааччыбыт диэн кэпсээбитэ Ону онтон аны биир ыал буола бу кинилэр иннилэринэн бу манан олорбуттар. Били чыкаас сэдиптээх эбит аны кэлин ааҕан ахтыылартан көрдөхпүнэ. Олорбуттар ону бу эмиэ ойуур хаба үүммүт ити диэкиннэн ол бүтүннүү бааһыналара баар эбит. Чыкаат бааһыналара диэн ааттаах сопхуос бааһыналара бааллар. Аны дэн курдук короче бу ойуур хаһанарыттан хуоҕа битөһү Николай Гаврильевич Золотарев Якутскай быкарар даҕана дьэ бу манан барыта бааһыналар. Аны кини төһөлөөх кэлээбитэ буолуо, ону манна бу олорбут дьиэтин онно бу хадара олоҕо хадара хаалан хаалбыт бу көстөргө буолар көрдөххө. Атын манна дьэ тугулаан Отон биһи бу маны бу оградата да уларыйыаҕа манна биһи отон баҕаһана элбэх мечта элбэх онно бу аллара дөлөкөйүн тула кини ай туохтарын аймньыларынан ону маны туруорукпутун памятник курдук эмиэ маннык туора стелаларын оҥоруктум манна сыла стела бар үйэлээх ардаха харга эргэрбэт оннук туораны оҥоруктум баҕарабыт холобура. Онон дьэ биир бу үтүө хирен кэристээҥҥит бу билигин ыһыахтыы буолан булаады. Бу ыһыахтыыр сир буолбутун туһунан аймахтар киниэхэ оччолорго эдэр ханнаҕардаҕына суруйбуттарыгар туох сылдьан үөрбүт этэ. Ол аата мин өтөхпүн үйэтитэр буоллахха тиийэ үрдээн үөрдүм диэбит этэ. Вот үйэтитэн үйэтитэн бу кинини ааттаан бу тахпыппыт үйэтиэ. Оны хаамы битиһи кэлэ сылдьан өссө кини эппитэ бу маны кэлэн туран бу турарын Отон мин өллөхпүнэ манна хаттахпына хайдаҕай диэбитэ ону. Отон биһи манна ыһыктыбыт дии дьоо хой боору тойуппаҕа буолабытын хайдах манна хатыаххына диэбитим дьиктибаабатах туо диэбитим сөп ону э туох буолуо ыччаттар оонньоотуна көрүлээтинэр ону мин туох диэхпиний диэбитэ ону мин испэр санаабытым олоттон ол өллөххүнэ уже хокуон атын анараа дойду хокуона атын дии санаабытым ону хата кэриэһигэр буоллаана эргити кулуба уҥуоҕа диэн чардаат диэн ааттыыллар кылаабыһа диэбэттэр биһиэнэ чардаат дииллэрэ ол онно ахтыбытынан кэриэһинэн бу туох бу кырдалбыт сырайа итиннэ былыргы киһи уҥуохтара итиннэ көмүллэн сытар кини кэриэһин толорон манна аҕалбыттара. Онон күнү көрөөччүбүт көтүн иһигэттэн бу Харбаах нэһилиэк бу курдук эмиэ ыһыахтыыр сиргэ өҥөйөн ааһыаххытын сөп. Бу билимантан Николай Якутскай оҕо сылдьан сынньаммыт сирэ эмиэ бэлиэтии көрүөххүтүн сөп. Онон билигин ыһыахтыыр сирбитин көрдөрүөххэ. Бу тула бу манна көстөр. Онуттан бу манна дьэ билигин эмиэ билигин даҕаны бу манна үгүс тутуу ыытыллар эбит. Онон хаҥаттан хаҥа тутуулар олоххо киирэннэр, өссө кэҥээн, киэркэйэн иһиэҕэ. Онуттан дьэ биллэн турар ыраахтан кэлбит, чугастан кэлбит ыалдьыттар манна дьэ үөрэ-көтө Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо көрсүөхтэрэ. Короче, билигин биһиги Николай Якутскай музейыгар кэлэн ыалдьыттыыбыт. Ол курдук бу көрөҕүт. Бу уруһуй Николай Якутскай бэйэтэ уруһуйдаабыт уруһуйа буолар. Ол курдук кини биллэн турар төрөөбүт дойдутун ахтар бөҕө буоллаатынан бу картаны, схеманы уруһуйдуу сылдьан кини бэйэм төрөөбүт дойдубар барбыт баран кэлбит кэриэтэ сананабын диэн санаан туран бу уруһуйдуур эбит. Уоннаттан дьэ ханна туу сылдьарын, ханна төһөнү бултаабытын, ханна туу хаппытын, ону барытын дьэ маннык уруһуйдуу сылдьан кэпсиир идэлээх эбитэ үһү. Онтон бу манна биллэн турар бу музейга уонна дьэ кини маллара-халлара бааллар, бу араас бэрдэтэр бу норуотунай суруйааччы буолбутун туоһулуур дастабырыанньа төрөөбүтүн туһунан свидетельствота диэн ааттаах элбэх бочуоттаах грамоталар эн барыта бу түмэлгэ бааллар. Снаада Ивановтан дьэ мэн ахпар хайа баҕар түмэлгэ буоларын курдук дьэ саамай киэн тутта ааттыыр экспонат баар буолуохтаах. Отон биир туттааттыр экспонаппыт биллэн турар кини кинигэлэрэ ханна да билигин суох кинигэлэрэ бааллар манна холобура төлкөнү эппэппин төлкө кинини аатырдыбыт саха баар диэбит аан бастакы маннык саха норуота баар деппит суруйааччы кини төһө даҕаны норуот суруйааччытын 15 сааһыгар эрэ ылбытын иһин икки куулунан суруктар бу кини хара бастакыттан бу төлкө уонна илин арҕаа көмүстээх үрүйэ ааҕааччыга тахсыахтарыттан. Биир дааны күн кинини ахтыбакка кини айымньытын булан аахпатах сахалар оччолорго суохтар. Оннооҕор переводтаммыт нууччалар Советскай Союз туох да үрдээх киэҥ ыраах куораттарыттан бу киэҥ нэлэмэн төһөлөөх элбэх киһи олорор буолуо оччолорго. Онтон суруйбут суруктара бу кини айымньыларын көрдөөн, кинигэтин салгыытын ыйытан, туоһулаһан миэхэ ыытыҥ, мин атыылаһыам дии-дии суруйбут суруктара туоһулууллар. Ол курдук буолан биһиэхэ бу кини бэйэтин архыыба иккитинчи сыллаахха Тираспольтан кыыһа хомуйан ыыппыта бааллар. Бу манна көрөҕүт манныгы сааланы диэн бу кинигэни. Бу бион сытталлаахха тахха бу кинигэ. Бу оҕордоҕунааҕытын дойдутун ахтан аххан эбэтэ барахсаны эһэтин бу аҕатын кинин бастаан сири дойдуну кытта бу тулалыыр эйгэни кытта билиһиннэрбиттэрин кэпсээбиттэриттэн онтон бартын санаан ахтан бүтүннүү хараххар көрөр курдук суруйбута бу кинигэҕэ баар. Маннык кинигэ бу ханна да суох, туохха холобура Республиканскай кинигэ фонда хранилищеҕа баар буолуон сөп. Бу кинигэни биһи маннык бэйэтинэн маннык саҥаттаран таһааттарахпытын баҕарабыт үп-харчы көстүбэт. Аны бу күнтэн күн диэн уонна саатка сылдьар үчүгэй диэн бу кинигэлэрин бу кини эмиэ бу кини архыыбар бу бэйэтин малын кытта кэлбиттэрэ. Бу балары арыйан көрүҥ эрэ. Бу манна кини бэйэтэ бу көннөртөөбүтүҥ бааллар бу. Бу көннөрүллүбүттэр. Манаахтахха оҕолор саҥата оҕо истэллэр. Оҕолор хөбүлүүллэр эбит ол аата. Маны бу иккистээн бэчээттеппит киһи баар ини диибит бу кэпсээннэрин. Оҕолор хөбүлүүллэр, хөбүлээн ахан истэллэр биһи манна уроктары ыытааччыбыт, ол онно кылаас чаастарга арыйын бу Николай Куска оҕордаҥнааҕытын тематыгар бу кинигэлэри хайаан да таарыйан аабыт. Итикиттик уонна биһиэхэ бу кини илиитинэн суруйан бэлэхтээбит кинигэлэри бааллар. Бу Харбалаахтарга анаан бэлэхтээбит аҕын кыллаата кэлэ сылдьан бэлэхтээбит кинигэтэ бу Адаҕа. Бу кинигэ дэлби дьириэн хаалбытын мин бу оччолорго эдэрбин библиотекарда сылдьабын. Аны бу илдьириэн хаалбытын көрөн баран кими кытта Василий Титову кытта сылдьаллар. Ол сылдьан баран туохтур ааҕаллар эбит ано диэбитин наһаа өйдүүбүн. Бу идьириэт лаахпыттар бу кинигэни. Бу курдук ото кини кинигэтин хоһо урдук ааҕыллар кинигэлэр этэ. Биһи оҕо сылдьан эмиэ бу ман дьоммут аахтаралларын олох өйдүүбүт. Бу төлкө бу аныгылара бааллар. Бу тайҕаҕа диэн бу урут таххыбытынан сылдьара киниэхэ баар бу хомойуох биһи дьиэбит олох музейга сөп түбэспэт. Сайынын уҥучаҕа барта толору уу, сиик, тэллэйдээх аны кыһынын иппити ону бу быһытан эрэн айдьана сыталлар кинигэлэр. Уонна бу маннык эмиэ бу күн тахсыытаҥын диэн бу маннык кинигэлэрэ ман арыйары. Бу холор бу кинигэлэриҥин бааллар. Бу эмиэ нараттан бу бээтин тохтор кэлбиттэрин бу Елена Арҕаатыҥын барыта бааллар. Уонна кэлин бу бичик кинигэ издательствота бэйэтэ бэйэтин үбүнэн төлкөнү таһаарбытын эмиэ атыылаһан ылбыппыт. Уонна бу эмиэ кинилэр бу биримээнэ Россияҕа миэстэлэспит бу кинигэлэрин эмиэ бу биһи музейбитигэр аҕалан туруорабыт. Уонна кини айымньыларын бу оҕолорго таһаарар серияларга таһаарбыттартан эмиэ манна аҕалан туруорабыт. Онтон көрөөччүбүт дьэ маннык кинигэлэри көрөҥүт мээнэхпэр сөхпүккүт буолла. Хаан эрэ урукку кэмнэргэ дьэ бу маннык кинигэни бу олох оскуолата дьэ мин олох ааҕарбын өйдүүбүн дьэ бу маннык тастаах кинигэни көрөҥүт дьэ үөрбүт буолуохтаах. Хадара били этэргэ дылы ханна эрэ ырыых-ыраах били олох эргэ библиотекаҕа кэлбит курдук хананаҕын уонна били дьоло наһаа үчүгэй барыта бу Николай Якутскай бэйэтэ тутта сылдьыбыт тута сылдьыбыт кинигэлэри кытары бу манна бааллар онтон киһи хадара ордук долгуйар курдук ол иһин библиотекаҕа мээнэ кэлбит кинигэ курдук буолбакка дьэ бу манна бу бэл диэтэр бу көмүстээх үрүйэтэ украиналыы тылбаастаммыта кытта баар бу хахалыттан тылбаастаммыт хоруйбуттар көмүстээх үрүйэ диэн бу золоти ручай диэн хоруйбуттар Микола Якутский диэн өстаатын барытын ыйбыттар 12 тыһыынча экземплярынан бу таһаарбыттар бу кинигэни. Онтон бу бэйэтин көмүстээх үрүйэтэ бу сылдьар хахалыы көмүстээх үрүйэ бу мантан эмиэ өйдүүр буолуохтааххыт, аахпыт буолуохтааххыт. Онуттан биллэн турар кини нууччалыы тылынан эмиэ тылбаастаммыта Золотой ручей диэн эмиэ аатынан тахсыбыт. Онон сүрдээх элбэх олох эриэккэс кинигэлэри барытын бу манна булан көрүөххэ сөп. Онуттан хас биирдии бу манна кэлбит киһи барыта сөҕүмэхтэйэ дьэ саамай сөбүлээн көрөр хирэ миһаныхпар дьэ Николай Гаврилович Золотарев Николай Якутскай үлэлии олорбут остуола бар. Бу бэчээттиир мастанан туох баар кини аатырбыт айымньылара барыта дьэ бу манна кини манна тарбахтара сүүрэкэлээннэр ити айымньылар бары бэчээтинэн таххыбыттара. Оннук буолла да Светлана Даниловна? Оннук бөҕө буоллаҕа дии бу Молдавияттан кэлбит эмиэ мантыката. Олох бүтэһигин өлүөр дылы туттубут докумуоннарын бартын кумааҕытын баты бэчээттээбит буоллаҕа дии бу сахалыы шрифтээх. Аны бу тайаҕа баар. Бу эмиэ бүтэһик кырыыларыгар кыра атаҕынан улаханнык моһугурар эбит этэ. Ол кини байына хулуспа границаҕа байынай дии кини. Хулуспалыы сылдьан Румын оло биллэр улахан үспүйүөнүн туппута. Ол онно ол үспүйүөн тутулларыгар ыппыт. операцияттан бааһырбытынан кини байыаннай сулууспаттан тохтоппуттара кэлин отуота ол операцията биллэр эбит этэ тахта сылдьара. Ити курдук Николай Гаврильевич историятын манна кэлэн дьэһиги сиһили билсиэххитин сөп. Онтон бу музейбытыттан аҕыйах хардыыны оҥордохпутуна биһиги өссө биир биллэр государственный деятель, политический деятель Исидор Никифорович Барахов маны түн үөһээ Бүлүү олохтоохторо бары киэн туттаатылар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин төрүттэспиттэртэн биирдэстэрэ буолар. Ол кини заалыгар биһиги үктэнэбит. Докудум манна үктэннэхпитинэ бараһа эмиэ быһата кини үлэлиир остуола быһалаахтыы. Бу мебель Исидор Никифорович Барахов Москваҕа олорбут дьиэтигэр Москва Кремльгэ үлэлээн олорон бэйэтэ олорбут дьиэтигэр кабинет тэриммит, ол онно турбут маллар эбит бу. Аны маны аҕыс сылларга Ярославскай аатынан музей директора Мария Васильевна бу бараннар, биир сотрудникта бараннар аҕалбыттар оччолорго Александра Андреевна Черепанова Барахова тыннах хас коммунальный квартира көстөҕүн аайы иддьэһи бырахпатах маллара буһуйдаллар. Уонна бу Бу журнальный телефонный столик бар бу. Уонна манна бу иистэнэр массыына турар. Бу маны буоллаҕына бараахапта сиэннэрэ юбилейга кэлэр тахтан өссө туох баары кинилэр кинилэр диэппитигэр даача оннуктар баалар онно ыытыахпыт диэбиттэрин бу улууспут үбүлээн бу ыытан тураллар. Ол манна кэлэн эмиэ бу көрүүгэ тураллар. Дьэ, чахчы даҕаны бу биир сиргэ кэллэххэ, биир музейга кэллэххэ кини бу Николай Якутскай даҕаны олоҕун туһунан оннуттан биллэр российский государственный деятель Исидор Никифорович Барахов олоҕун эмиэ билсиэххэ сөп. Бу иистэнэр иистэнэр оттон бу бээлэртэн тигистэҕэ Бээлэртэн бу Александра Андреевна иистэммитинэн уонна ити кармашигын тартахха нарыйан көрүҥэр бу Александра Андреевна бэйэтэ укпут инньэтин хайдах анньыбытынан сылдьар манна бу маллара бааллар сөп бу бу көрүккэҥҥэр бу манна бу инньэлэр бааллар бу саптар бу уонна манна буолла бу запасной ремешоктар мотоктар балы уонна манна бу бичиктва мас бар көрүҥэр бу мас куһамматы ньөччүсүнэ араата Александр Андреевна бэйэтэ кыһыаннан ахтарда бу бүтүннүү арыы сыыммытчакпын бар арааһа бу тукунара буолла диэн токуйдап арааһа били арытыр манна умньумньу манна итинэн тамалатан кутар быһыылаах кэргэннээ була кэргэнэ баара була холобура сидин Никифорович аһын тугара булбут була бите булу оны кыспытта була шүди кыһыллыбыт була бите булу бу хэбеске кэмнээ бу бята туһунан эмиэ бу музейный предмет бу дрожжи көрүҥөрө бу министерство кемден Шелковский витаминный завод денсе бу кимден ага Союз витамин пром НККП СССР Народный комиссариат пищевой промышленности СССР диэн. Бу витаминный завод диэн баар эбит бу ол эмиэ бэт бу туһунан. Көрөҕүт маннык бэл дэтэр бу малларын ууруна сылдьыбыт бу тимир холбука кытары оттон история кэмин кэрэһэлиир буоллаачы. Бу маннык холбуката билигин кимиэхэ да хуоҕа буолла. Хуоҕа буолла ди манна хуоҕа тинни холбука. Вот. Бу машинка үлэлиир. Били чаас чааһынан туһунан сулаана кэлбиттэр, ону бу таҥмыттара биһи олорбут. Билигин туох төрдөөх сыаналаах маллар бу. Оннук олох Зингер диэн олох аатырбыт фирма болар, ону ти ол эрдэхтэн кине бар. Тугуна манна бу Дьэ уонна саамай киэн туттар бу Барахапка кини илиитинэн туппут, үлэлээбит, үөрэммит кинигэлэрэ бааллар бу. 33 сыллаахха тахыбыт Емельян Ярославскай биһи Барахаптаахпыт Аммуһаптаах үөрэппит киһи. Бу бастакы саха интеллигенциятын сырдыкка кэрэҕэ онно атын олох баар диэн үөрэппит харахтарын аспыт киһиттэн биирдэстэр Ярославскай. Бу кини таһаарбыт история ВКП диэн учебника бу курдук туох да досконально үөрэтэллэр эбит бу. Бу кинигэ лииһэ барта итинник. Даже була Бу барта кини бэйэтэ билэтэ Бэйэтэ барта бэйэтэ билэтэ бэйэтин буочарынан бу көрүҥэрэ. Олох бараха буочарын мин тыһыынчаннан да буочартан араарабын бу. Наһаа кырыһыбай буочардаахт. Оман наһаа сложный аҕарга. Отчет бар алтын листаах кини отчета ол отчетун была ол бутуохха үлэлээн олорон Москва үлэлээн олорон хоруйбут отчета кыайнаах батаҕым. Не все бартын өйдүр көөн Бу репрессияларым дьоннор бу оҥон кэһэллэрбит учебниктарга ааттарын хараардан бу оннук кэмнэр буоллаҕа дии бу. Оннуктаах даже бу көрүҥү икки сиргэ Өйдөөн көрүҥ эрэ бу репрессия түбэспиттэрэ бу курдук ылан кэбиһэллэр эбит кинигэтте. Историяттан сотоллор көрүн аанырбытта. Эн үлэлээн кэллэҕэ дии. Бу аатын кытары хотоллор эбит уонна бу маннык бүтүн кинигэттэн бу маннык мэтириэтинэн хотон кэбиһэллэр эбит. Баат история тааппыттар хуоханалар. Сурулу суруллубат диэн ол аата оказывается уораллар эбит. Оннук эбитти. Ото бу кэннигэр бу маннык хүдэн хаалара туох дииллэр эбит буоллар? Туох дииллэр буоллар бэппин итигирдик бу икки сиргэ итинник оҥо кырыйыы баар. Аны буолла бу справочные словари диэн бар бу. Бу буоллаана 33 сыллаахха таххыбыт эмиэ словарь страница. Бу эмиэ көрүҥ бараха билибаттаһына 33 сыллаах диэн бу датата турбут. Бу сельскохозяйственный. Бу кини Илин Сибиир тугун тыатын хаһайыстыбатын секторын заведующайын көмөлөһөччүтүнэн, солбуйааччытынан үлэлээбит эти Москваҕа. Ону үлэлээн олордо туттубут кинигэлэрэ бу. Бу онон биһи бу Улуу Бараахап туппут кинигэлэрин илиибитинэн тутабыт. Тыы олох чахчыдаан бу маннык бу музейга кэллэххэ дьэ көрөҕүт бу көннөрү сытар кинигэ буолбатах. Бу биһиги биллэр политическай государственный деятельбит Исидор Никифорович Барахов бу эт илиитинэн тута сылдьыбыт кинигэлэрэ буолар. Бу парт издат 1933 диэн өссө дааталаах уонна бу история ВКПБ диэн хоруллубут. Онно манна дьэ бэйэтэ бу бэлиэтээбитинэн манна барыта көстө чөчүөбатык көрдөрүөххэ сибидде. Бу хайдах курдук кини манна сүрүн этиилэри барытын кытардан бэлиэтиир эбит. Уонна туох эрэ бэлиэтээһиннэри оҥорор эбит. Максимовка эппитин быһалаах бу. Максимов иһин диэбит. Кимнээхэр эрэ тэттээбит, онтукаларын хоруйтаабыт. Ити курдук ураты музей эһиги манна Харбалаах нэһилиэк кэллэххитинэ көрүөххүтүн истиэххитин сөп. Хайаан даҕаны Үөһээ Бүлүү улууһугар кэллэххитинэ бу Арыйар аартыктан дьэ хайаан даҕаны манна охсуллан ааһаарыҥ. Билэрин курдук, 2 сылга биһиги республикабыт төрүттэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйү бэлиэтиэхпит. Маныахаттан 1922 сыллаах билэн курдук Саха СССР төрүттэниитигэр дьэ хайдахтаах курдук күүрээннээх кэмҥэ турбуттара. Ол хаҕанааҕы бу бүтүн Саха сиринээҕи эбиэттэр мунньах сийиэстэриттэн бу хаачыстыбалар эмиэ бааллар эбит. Бу курдук бу Бүлүүттэн, Бүлүү округуттан бу делегаттар мэтириэттэрэ баар итиэннэ бу манна дьэ хаартыскаҕа түспүттэр. Манна үчүгэйдик көдүрүөххэ чугастан ол курдук манна былыргы хахалыы хуруллубут. Баҕар бүтүн билигин эдэр оҕолор көтөхтөрүн английскайдыы хурбуттар дуу диэхтэрин эбитэ буолуо эрээриттэн былыргыта хахалыы инни хурулларын. Хатаан аахтыгыт ини бүтүн Саха Республикатын Сэбиэттэрин үһүс мунньаҕа ахсынньы 1924 сыл диэн соруктаах. Бу мунньахха кыттыбыт делегаттар бары мөстүөннэрэ барыта манна баар. Оту Исидор Никифорович бу 1923 сыллаахха буолбут иккис бүтүн Саха сиринээҕи эбиэттэр сийиэстэригэр кини бу Саха АССР бырабыыталыстыбатын отчуотун билиһиннэрбит. Ол аата киниттэн бу кэмнэргэ дьэ Саха АССР диэн аан бастаан төрүттэнитигэр кини бу биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин салайан олорбут киһинэн буоларынан дьэ ити курдук киэн тутта Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо биирдэ дойдулаахтарын ааттыыллар. История араас кэмин барытын кэрэһэлиир, онтон дьэ буочардарын тибиһигэ этэн аһарбыппыт, ол курдук буочара бу манна бэйэтэ хоруйбут, илиитинэн хоруйбута бу манна көстөр үчүгэй баайдык. Дьэ манна эмиэ кимин чугастан көрдөрүөххэ, ол курдук Сталиҥҥа хоруйбут суругаайдьар. Исидэрин кэмэ бэйэтэ хоруйан ыыппыт, сайабылыанньа хоруйбут. Онно дьэ бу туох диэн хоруйбутун билигин дьэ өйдөөн көрө булахатынан ааҕаарыҥ. Онуттан биһиги биэрибит нэһилиэктэн күөх экраннара буолбакка, интернет ситимигэр эмиэ көрөҕүт. Онон дьэ ким сахалыы бу Исидор Никифорович Барахов буочарын болҕойон ааҕар эбитий? Ону эмиэ биһиэхэ таахтаххытына биллэрээри. Онон дьэ бу музейга араас барыта бар. Стандин оттон билигин биһиги салгыы бу Исидор Никифорович Барахов олорбут дьиэтигэр кэллибит. Бу Исидор Никифорович Барахов Саха Республикатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ. Манна Харбалаахха төрөөбүт эмиэ, бу төрөөбүт дьиэтэ. Бу дьиэ истиэнэлэрэ кини саҥатын истибит, атаҕын тыаһын истибит, ону иҥэриммит дьиэлэр буолаллар. Бу дьиэ төрүт сирэ Тараҕай диэн мантан үс иҥин биэрэстэ буолар буолуо. Сиргэ турбута алааска, ол Барахаптар төрүт өтөхтөрө. Онно турбут дьиэни бу Исидор Никифорович аҕатын Никипер Бараховы кулаах оҥорон бараннар бэйэтин Бүлүүгэ хаайыга ыытан кэбиһэллэр. Уонна бу дьиэни туох баар сүөһүтүн барытын опустааннар туха холкуска тутан ылаллар. Бу дьиэҕэ холкустаахтар олороллор. Онтон кэлин бу Харбалаахха 30 сылларга көһөрөн киллэрэн бараннар. Манна бырабылыанньа дьиэтэ да буолар, онтон аччык дьылларга улаханнык мөлтөөбүт дьоннору холбоон манна олордоллор. Кэлин интернат буолбута, онтон олох кэлин оскуола уопсайа, оскуола дириэктэрдэрэ олорор дьиэлэрэ буолбута. Дьоҥо баай историялаах дьиэ эбит. Ото бу сандалылары эн бу барыт бээлэрин кэннэ эбит ду? Бу дьоно барахаптаах кэннэрэ. Бу дьонноруттан хаалбытту. Дьоно барахаптан исиде барахаптан 10 сыл 10 сылтан аҕыйах ордуктаах бииргэ төрөөбүт быраата буолар. Бу Харбалаахха олохсуйбуттара. Кини оҕолоро, кини уола Киин Бараахап оҕолоро билигин да манна Харбалаахха бааллар. Бараахап диэн фамилияларын сүтэрбэккэ тута сылдьаллар. Оҕолор ыччаттар элбэхтэр кинилэри ааттарын тумнуур манна Харбалаахха. Бу бу устууллар, бу эмиэ буола постар кинилэр кинилэрэ төрүкү. Төрүкү уонна бу бу турар ыскаап. Бу ыскаап плана Никита Барахов иккис кэргэнэ Агапия Николаева туга. Ол кини кэргэнин туохха диэххэ ол хайгы ыыппыттарын кэннэ, кулаах оҥорбуттарын кэннэ бэйэм кэннэ диэбитин тиэнэн барбыт эбит дьонугар, эдьиийгэр ол баран барарыгар дьэ барбыт малларыттан бу турар. Уонна оттон биһи музейбыт ремоҥҥа хабыллыбытынан манна үгүс мал суох. Ол онно Бараахаптар иһиттэрэ диэн улахан бастакы экспозиционный залга специальный өстүөкүлэ витринаҕа көрдөрүллэн көрдөрүүгэ турбуттара. Ол мал барыта туспа билин хараллан тураллар, онно иһиттэр бааллар. Тобто үрдээх үчүгэй иһиттэр, үрүҥ көмүс да бааллар. Кинилэр аһаабыт иһиттэр хомуос уонна ол таас таас миискэлэр билиҥҥи ити таас кытыыларга манныкына улахан онон аачы ваза баар. Оннуттан биһи музейбытыгар хаамай киэн туттарбыт диэн бу дьиэтэ баара, бу ампаардара бу биһи туохпутугар нэһилиэкпит иһигэр үс бу иккилиэтээстээх ампаардара тураллар складтар хастыы да ампаардаах. Итинэн наркопсилэринэн биир ампаарын тута турдахтан аҕалан бурдук кута турбуттар үһү диэн оннук кэпсииллэр. Бурдук уурар оннук аспаҕын харайбыта ампаардара буоллаҕа дии лааппылаах эбит. Ото бу малһалтан оччотооҕу үйэттэн барыта сылдьар история кэрэһиттэрэ буолар буолахтара дии. Оннук бөҕө буолла. Бу харбалаах дьонуттан ыалларыттан хомуллубуттара үгүстэрэ. Бу маллар халлар буолаллар. Бу харбалаах эрэ буолбата Ороһуттан, Тамакаантан эмиэ хомуйбуппут, Бүлүүттэн да булаттаабыппыт. Ону хомуйан оччотооҕу кэм били культура малһаал оччотооҕу тугун туоһуларын хомуйаммыт бу дьиэни толорбуппут. Кинилэр туттубут бу орон баар, вот уонна оччотооҕу туохтартан таҥастар бааллар, этэрбэстэр. Вот оннук уонна кинилэр ыскылааттарын аан бастаан бу 2013 сыллаахха бу музейбит үлэҕэ киирбитэ. Оны Тараҕай диэн ол кинилэр төрүт өтөхтөрүгэр сир сиҥнибититтэн булуус көстөн кэлбитиэр Оны бараммыт дьэ аан бастакы экспедициябытын хаҕаламмыта үлэбитин таһаҕалаабыппыт. Онно бу тиргэҥҥэ турар кэтэстээх ыскылаат онно турбут эбит. Ото бу дьиэ хас сыллаах тутуу дьиҥинэн ылан көрдөххө? Дьиҥинэн ылан көрдөххө бу Исидор Никифорович 1898 сыллаах төрүөх. Аҕата буоллаана кини төрүөн инниттэн баай. Онон көрүҥэр бу дьиэлэр бааллар. Бу күн төрүөн иннинэ. Бугун олох маһа даҕаны олоҕо үчүгэй мастан тутуллубута. Ханан даҕаны туох да хайата барбатах. Бут оннук олох чиргэл тураллар. Олох ханнан да көрбөккө турар. Сарайа иккиһин бу мин үйэбэр холобур иккиһин туохтаата уларыйда сарайа мас буллаҕа дии. Ону хорду маһынан дьэһин би туппуппут икки хос хаттыгастаах тууна чараас баахаптаһынан сарайдаабыттар эбит этэ. Оннук же тутуллубута түгүннэрэ. Ити туга биһитергим турар ампарын эмиэ өрмөннөөбүппүт. Өрмөннөнөн турар буоту тикирдик. Онон түгүн түгүрәччи билес көтүн эһигит Харбаах нэһилиэк кэллэххитинэ бу курдук Исидор Никифорович Барахов олорбут уонна бэл дэтэлэртэн бу ыскаабыттан кини эмиэ хайара муннугуттан бэйэтэ эмиэ илиитинэн таҕайан тутан көрбүт буолуохтаах. Онон дьэ бу курдук музейга кэлэҥҥит бэйэҕит эмиэ историяны кэрэхсээҥҥит, көрүөххүтүн, сөҕүөххүтүн сөп. Манна оттон үгүс маллар элбэхтэр. Оттон билигин билин өрөмүөн үлэтэ буола турарын быһыытынан хайыҥҥы кэмэ өрөмүөн үлэтэ буолар буолла. Дьонон буола турарын быһыытынан дьэ сорох маллар манна хуохтар эрэ оттон киһи хасна дуоһуйа син бии көрүөн сөп. Бу мана тэлгэһэҕэ тахсыахха бу таҕыстахпытына биһиэхэ тибиле дьэ Светлана Даниловна эппит ампаардарыҥ бааллар бутта бу. Бу дьиэттэн тахсаат бу хайты булар хаҥас өттүгэр буолар дии. Хаҥас өттүгэр бардахпытына манна дьэ бу ампаардары кэтэстэ ампаардара тураллар. Бу олох былыргы тутуулар буолуохтаах. Олох былыргы. Этибин дьэ Барахов төрүөн иннинээҕи. тутуулар. Маннык ампаардар эти эппиппи курдук дэриэбинэ иһигэр үстэр. Биир маннык дьиэҕэ билигин да олороллор. Вот ону ол аймахтар бас билэллэр ол дьиэни. Эмиэ үчүгэй баайтык турар. Бу ампаардар эмиэ бу кыратык өрмөнү барбыта. Наһаа үчүгэйдик тураллар. Бу манна бартын дьэ маллара халлара барты бу манна хаттахтара ди. Бу манна музей малын халынуга тохтоһуох этэ. Тохтоһуох этэ. Ол холору былыргы кэм буоллаа дии. Оны уже хоқ бол бүйүйэ битер тохтуманта кэлбэтэ ди. Ыалларынан ин кулактаптара, конечно, ол малын халын ыалларынан холкостарынан остолуга тиэл үстүбүттэр. Тутан ылбыттар. Оны ол ыалга ол хыджарыта бу хыджарыта диэн кэпсээбиттеринэн инче холобур чүмэчи олоҕун булбуппут. Халабаардарын дьонноро биэрбиттэр ыһыала үс халабаар барахаптар халабаардара бааллар. Кыһынаахханан ыстаччы диэн кыстах эбит. Ол кыһынаа халабаардара аңын. Ону дьоно барахапта халабаардара остуоллар ити турар ити. Киннэртэн элбэҕи көмөлөспүттэр оҕолор бу маны восстановить гынарга. Дигу дугунан күндү көрөөччүбүт өскөтүн эһиги улууска кэллэххитинэ хайаан даҕаны устулан ааһарыҥ бу манна сүрдээх киэҥ тэлгэһэлээх манна музей комплекса кытары баар онон эһиги бу Исидор Никифорович Барахов биллэр общественный государственный деятель олоҕун дьаһаҕын барытын бу манна кэллэххэ билиэххэ сөп. Онтон Харбалаах нэһилиэгэ диэн бэйэлэрэ тугунан тыынан олорор ол туһунан биһи билсиэхпитин баҕарабыт. Мин билэбинэ манна 500-тэн тахса киһи олорор онтон дьэ өссө туох былааннаахтары тугу хаҥаны тутаары айаары сылдьалларын билин биһиэхэ дьэ нэһилиэк баһылыга билиһиннэриэҕэ. Константин Ильич Дороба. Дороба. Оттон бу Харбалаах нэһилиэгэ биллэн турар бу Үөһээ Бүлүү улууһун аан бастакы нэһилиэгэ буолар Аан бастакы нэһилиэгэ. Киин куораттан кайыныстахха. Үлэ-хамнас дьэ манна хайдах баран иһэр? Ото биһи нэһилиэкпит наһаа да улахан да кыра да нэһилиэк буолбатах. Маннан прописканнан биһиэхэ 570 киһи олорор. Онтон сүрүннээн онтон дьоммут сэргэбит тугунан тыа хаһаайыстыбатынан саха дьоно буолар быһыытынан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар, сүөһү, сылгы иитинэллэр. Онно тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар ыаллардаахпыт, предпринимателлэрдаахпыт. Эйиэхэ оттон дьэ бу олох улуу дьоннор олорон ааспыт сирдэрэ буоллаа дьэ бу Исидор Никифорович даҕаны, Николай Золотарев даҕаны, Якутскай даҕаны бу. Онтон кинилэр ааттарын бүтүтүгэ нэһилиэк олохтоохторо, халалтата туох үлэни ыытар? Аха то кырдьык оту бу бу нэһилиэккэ биһиэхэ улуу дьоннор төрөөн үөскээн ааспыт сирдэрэ дойдулара буолар. Ити курдук политический деятель Исидор Никифорович Барахов, саха норуотун суруйааччыта Николай Якутскай Золотарев буолаллар. Онтон биһи олорунан киэҥ киэҥ туттабыт. Тэхэн маннык дьоннордоохпут диэн саха сиригэр аатырар улуу дьонноохпут диэн киэн туттабыт. Оттон кинилэр ааттарга үйэтитиигэ буллаана бу көрөн ааспыппыт курдук ити Исидор Никифорович Барахов музейа баар. Николай Якутскай эмиэ музей эмиэ үлэлии турар. Инньэ гынаммыт оттон кинилэргэ биһиги бу үчүгэй баайытык мраморнай тугунан уонна бу бэйэлэрин олорбут дьиэлэрэ туохтара үчүгэй баайытык манна экспонат курдук музей курдук буолан тураллар ыскылааттара туохтара үчүгэй туга комплекс буолан тураллар. Онон бу быйылгы туохха була бу Николай Якутскай Золотаревка буоллаҕына кини аатын үйэтитиигэ диэҥҥэ ППМИ программа поддержки местных инициатив программатыгар киирсэммит бу ровно бу федеральнай трассабытыгар хабар тотунан ааһарга була биир өттүтэр Исидор Никифорович Барахов биир өттүтэр буолааны итиннэ ити бу планировкаланан тура иһирэ итиннэ сквер оҥоһуллуохтаах. Инни буоллаана Николай Якутскай бронзовай бүүһэ туруохтаах уонна үчүгэй маннык оһордоох бичиктээх туох сквер сквер баар буолар. Дьоло бу нэһилиэгин отчуттара олох кэллэр быһалаах, олох дьэ үөрэн көтөннөр оттоон кэллэр була дьэ көдөрүөххэ бу хайдах курдук үчүгэй дьэ дьэгэннэр олоххо туурдарын улатаннар дьэ дэриэбинэлэригэр үөрэ көтө кэлэллэр дии. Үөрэ көтө ыһытаан, уруйдаан айхаллаан аастылар ити дьонум. Тон туох сирбэ күммүт халлааммыт түшөбө туран биэрдэ. Инник гынаммыт от от үлэтэ түмүктээн эрэр. Былааннарын дьоннор толордулар быһылаах. Диэххэ толорон эрэллэр. Өссө да халлаан үчүгдүк туран биэрдэҕин онтон өссө да оттуллар былаан Онон күндү көрөөччү оттон кэминэн бу билигин бу көрүөххэ бу Бу манан биһиэхэ Иситен Никифорович Барахов бу памятнига турар эбит буоллаҕына, суол нөҥүө бу федеральнай трасса сытар, бу федеральнай трассанан уҥуор бардахха, онон Николай Гаврильевич Золотарев Якутскай сквера баар буолуоҕунан дьэ сотору кэминэн Үөһээ Бүлүүгэ кэлэр барар ыраахтан чугастан кэлэр ыалдьыттары бараларын бу икки бу дойду киэн туттар чулуу дьонноро манна биһигитин уруйдаан халаан көстөр буолуохтарыттан бу көрөҕүт бу бэлэм ырааһыйаны бу ырааһыйаннан сотору кэминэн дьэ сабыс-саҥа сквер турар буолуоҕа. Үөһээ Бүлүү улууһугар урукку кэмҥэ 400 сыл анараа өттүгэр бу история кэпсииринэн Алленск диэн куорат турбут. Этэргэ 1632 сыллаахха Дьокуускай тиэргэн Ленскэй остуруога хаһаактар туруоран бараннар, бу икки бөлөҕүнэн арахсаннар дьэ араас чугас сирдэри көрө барбыттар. Маныаха бастакы бөлөх кинилэр бу Аллараа Тунгуска өрүһү өрө батан тахсаннар бу Чынышы билиҥҥинэн Чернышевскай чугаһынан баар сири дойдуну көрөннөр булан төннүбүттэр. Онтон иккис бөлөх Буойун Шахов хаалтатынан дьэ кинилэр бу Өлүөнэ өрүһү аллараа эрдинэннэр дьэ Бүлүү хүнүнэн киирэннэр бу Бүлүү олохтоохторун кытары билсибиттэр. Ол курдук история кэрэһилинэ оччолорго бу Бүлүү хүнүнэн бэрт аҕыйах хахалар, хүрүннээн тоҥустар, дьүкээгирдэр уонна ламуттар олорбуттар диэн этэллэр. Онтон 1634 сыллаахха бу атамаан Буойун Шахов хаалтатынан бу түбэҕэ Түүкээн үрэх баһыгар бу манна Үөһээ Бүлүүтээҕи Сибиэбийэ туппуттар. Онтон 1770 сылларга бу манна дьэ бу Үөһээ Бүлүү Намын диэки көһөрөннөр, дьэ манна Өрөннөөх диэн Алленск диэн куораты төрүттээбиттэр. Оттон дьэ бу куорат историятын билигин биһиги дьэ сиһилии билиэхпит. Онтон дьэ Оленск куорат историятын туһунан дьэ биһиэхэ билигин арый даҕаны бу дьэ билигин хаалбыт кэрэһиттэриттэн арыйан биһиэхэ Валерий Гаврильевич кэпсиэ. Валерий Гаврильевич, дорообо. Это бу Оленск диэн куораппыт бу арааһа урукку турбут сирдэрин дьэ оннулара бааллар. Бу Оленск куоракка былыргы айанньыттар уонна дьон да кэпсээнинэн бионтан тахха объект кимия турбут диэн булар. Бу туох таһыгар кимия турабыт? Бу Оленск куорат эбэ кытыытыгар уонна боротуохалаах турбут. Ону бу таһыгар хитиннэ винный погреб диэн кимия тутуу бар. Бу винный погреб диэҥҥэ били былыргы булуус уонна аргы кимиэ уурар кимиэ булуустарын оннугар кэлэн турабыт. Бу кимиэхэ онтон били сааһырыы, кырдьыы, үйэ барыытын бэрээдэгинэн бу туохха подвал дэлби сиҥнэн үмүрүйэн эрэр. Бу урут сүүрбэччэ, отучча алааты көрдөххө кэм бу тыыстары көстөллөр. Арыый киэҥ соҕус курдук ити буолар этэ. Бу оттон боротуоха таһыгар уонна алыс улахан кимиэ туох курдук көстүбэт подвал курдук ол нэһилиэнньэ да оччоҕо аҕыйах эбитэ буолуо ол туохха мин көрүүбэр биэстэ биэс биэс талта курдук бу таһынан эргимтэлээх кимиэ бу туох көстөр подвал кимиэ быһыыта таһаата уонна оттон бу туох таһынан бу тайаан сытар сирэ чэйин бионча биэк ити киэнэ бу алыс билиҥҥи туохтар курдук буолбат син дьоҕус соҕус дьолус соҕус кэмиэһиир уотулар ону бу туохтаан отон нууччалар омуктар да олордоллор син хака сиэрин туомун кэмиэ тутуһаннар онтон бу манна эргэлээх иҥин буолаллар эбит онтон бу ол кэмиэ былыргы эргэ кэмиэ туга кэмиэ тураахтыыр ол бу хас сүүс сыллааҕы оттон туохтаммат буоллаҕын уонна бу манна Өлөҥнөөх кэмиэ куорат кэмиэ турбутун кэнниттэн уонна турбут да кэмигэр хаатыргаҕа үрдээх элбэх киһини билэҕэлэһдьибиттэр көскө. Бу мантан илин диэки ити барыыга ол хаатыркалар уҥуохтара диэннэр кимиэ бааллар тэйиччи оҕус. Ону ону судургутук Бу турар күндү көрөөччү бу уруккутуттан бу дьэ арааһа аартыктарын арыйар эргэ булуллаа дьэ. Бу мантан хаҕанар буллаа бу Ленскай бутта. Бу бу холобур бу мантан хаҕаланар били киин манна курдук. Холобур ити туохтарын питейное заведение бу подвалын эн ити бар уонна манта хаҕаланан мантан халгы арҕаа диэки барыыга били кылыбыһалары бар этэ. Ол кылыбыһалара туохтан бу эбэ туга дэлбэһиҥнэн ити ууга баран албыттар. Онон ол ол кылыбыһаттан туох да суох холобур билиҥҥи тоҕус уоннаах иҥин ити көлүөнэ дьоннор холобур дьон уҥуоҕа таххарын көрөллөр эбит. Онно холобур ол олох даҕаны били омук кимиэ дьонун били уҥуоҕа таххан кэлэр эбит. Онтон мантан илин диэки өттүгэр аны туохтар ол хаатыркалар били куһаҕаттар диэннэр кимиэ көмүллүбүт кимиэ сирдэрэ баар. Төһө улахан нэһилиэнньэлээх буолуо бу куораппыт? Бу куораппыт оттон алыс оттон объега бионча уонна ол хабаҕалаан иһин кимиэ уруйбаттар ол оччобачча нэһилиэнньэлээх этэ диэн бу мантан ол кимиэ куорат бile таһаҕас чаардыыр буолан Бүлүүгэ киирбитэ. Ол иһин ити холобур Бүлүүлэр билигин бэйэлэрэ туһунан кимиэхэ биэсиэлииллэр эҥин оттон ханаа этинэллэр Альянс куорат диэн Альянс диэн стадионнаахтар эҥин ону бу тоҕо маннык бэриллибитэй диэн ону бу бу Өлөҥнөөх диэн сиргэ бу турбута мантан кимиэ киирбит. Ол иһин биһиги өйдөбүлбүтүнэн урут Бүлүүнү дьоммут Бүлүү куорат эҥин диэн араарбаттар этэ куруук Алын Бүлүү диэн буолан эт ол сүүрүк алын өттө диэн. Онон ити туохха бу куорат диэн биһи кэлин бу улаатан бараммыт эрэ иһитэн-хотон баран туохтуубут. А так оҕо куруук Алын Бүлүү диэн тыл баар буолааччы. Ити курдук күнү көрөөччүбүттэн дьэ историята бу Альянскай куорат историятын хаһыстахха ити курдук онтон биллэн турар туруккута бу манна ыраас сир турдаа үгүс тутуулардаах маныхаттан бу түө сүүсчэ кыһыл иһигэр бу манныттан көрөгү курдук үрдүк мастар үүнэннэр билигин кини кэрэһэлиир аайах эрэ тутуулар хаалбыттар оннулара хаалбыттар онтон дьэ манна билигин ыккы өйүүр турар онтон историябытын салгыы билсэн иһиэх. Онтон дьэ бу ити кэпсиир Альянскай диэн куораппыт тоҕо мантан көһөн барбытын тутуҥан дьэ биһи билсэхпит Степанович дорообо. Оттон дьэ бу Альянскай диэн куораппыт ити үгүс сылы манна ыраахтан айаннаан кэлэн хаһаахтарбыт тутан баран тоҕо эмискэ ол атииргэ көһөн хаалла? Оттон бу 1770 сыллаахха куорат манна тутуллубут. Ону ити биһиэхэ этэллэринэн башкирдар татаарда кэлэн туппуттар. Юлаев бастаанньатыгар кыттыбыт дьоннор диэн. Уонна буоллаҕына Архиптика көстөрүнэн 1813 сыллаахха 713 сыллаахха мантан көспүт Бүлүүгэ. Онно көһөн баран Көһөн баран хаалбыт. Онтон бу бу Алинс куоракка Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Үөһээ Бүлүүнү кытта Эдьигээн, Өлөөн улуустарын оччотооҕу улуустарын, уезтарын дьаһааҕа барыта манна бу кииннэнэн хомуллар эбит. Онон чэ мантан халаалла олорбут. Оттон оччону бу Ленскэй бүтүтү көһөн аны Бүлүү куората буолан хаалбыт. Көһөн Бүлүү куората буолан хаалбыт уонна Бүлүүгэ барарыгар Ленинс диэн аатынан барбыт. Онтон дьэ кэлин Бүлүү диэн ааттаммыт. Уонна оттон манна Бүлүүлэр кэлин манна кэлэн сэргэ туруора сылдьыбыттара. Үбүлүөйдэрин бэлиэтииллэригэр бу бу Оленскайтан кинилэргэ куорат буолан көстөҕө ити. Оту тоҕо Оленскай диэн ааттаабыттара буолуо бу манна кэлэннэр хантан кинилэр Өлөөнтөн кэлбиттэр дуу хантан кэлбиттэр дуу? Оттон үһүйээн кэпсииринэн ити Өлөөн диэкиттэн кэлбиттэр. Онон ити Оленсктэн таба диэнтэн тахсыбыт буолуон сөп. Уонна буолла манна Өлөҥнөөх диэн ааттаныан иһин манна өлөҥ от үүммэт. Онон буола өлөҥ оттоох диэн өйдөбүл суох. Онон ити Ленис диэн буолуон сөп. Уонна өрүс үрдүгэр биһиэхэ немеһинник диэн баар. Ол немеһинник эмиэ оттон ыраахтааҕы наместнига диэн буолар буолар. Оннук буолар. Онон күндү көрөөччүбүт ити курдук үрдээх интэриэһинэй чахчылары биһи билигин бу Балаҕаннаах нэһилиэгиттэн 4-5 километр тэйиччи сылдьаммыт дьибис тэһэжэ бүтэһик нуучча бу куоракка олорбут киһиттэн бу олорбут олоҕун дьиэтигэр кэлэн турабыт Петр Михайлович. Биһиэхэ ол дьиэ туһунан Петр Михайлович кэпсиэ. Петр Михайлович дорообо. Дорообо. Бу оттон ол бүтэһик нууччабыт бары көһөн хаалбыт тоҕо кини манна хаалан хаалар? Ото кини ол били манна олохсуйдаҕа дии. Онон кэргэннээх оҕолоох уруулаах киһи хаалбыт буолуохтаах. Онон иннигэн ол дьоннорун кытта бассыбакка манна олохсуйан хаалбыт. Өссө олороорон бу көрүгү курдук бу дьиэтин онно бу көрүҥөрө бу бу уонна манкыбыт симии дьиэ. Ол былыр оһоҕуна биһиэннэ симпэттэр буолан көрүгү курдук бу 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 симии, симии дьиэ диэн бу. Онон бу бу бурду ити ол таххан кэллэ да оруобуна дьиэ онно бу таххан кэллэ бу. Ити. Уонна ол оннук быһыылаах манна оһоҕойун турбут быһыылаах. Ол туга дьаамата ол турар ити. Ити оҥкучаа булуон сөп. Аны манна кэлэннэр дьоннор үөрэнэллэр эбит. Үөрэтэр эбит оҕолору. Ону мин хос эһэм аах манна кэлэн үөрэнэллэр эбит. Ону биир киһи А диэн киһи баар этэ былыр. Олоро сылдьыбыт ол киһи буоллаҕына А буукуаттаатыны билбэт эбит, хаатыр бэйэтэ дөйүҥэ эбит. Инньэ гынан А да А дии, ол иһин А диэн хос ааттаммыт киһи баар, ол кини үөрэнэ сылдьара. Атыттарын иһин ол буккун иһин билбиттэр быһыылаах, атыттарын буолла ол кини буолла ол ааннан бүппүт. Вот. Уонна дьэ хортуосканы үүннэрэр бу киһи. Ону ол биһиги ол мин эһэм аах хос эһэм аах ол хортуосканы олордоннор дьэ онтон дьэ били хортуоска олордуута эгэн онтон саҕаламмыт эбит былыр. Вот Петр Михайлович, бу Оленскай куораппыт буолана били гербэлээх Ол гербэтигэр булана Хыспаповна кииһи ытырбыт баабыр уонна таба ойуулаах. Ол баабыр тоҕо оннук ойууламмыт хантан кини кэлбит? Дьэ тоҕо кэлтибитэ билбэтим. Угунаммаан дьэ ол тугун Мин кэргэним тугунан оҥорбута, уже ол тугун ылан, гиэрбэтин ылан оҥорон бу манна балаҕаннаах оскуотар онну туттарбыт. Онон гиэрбэтэ балаҕаннаах оскуотар турар. Холобура ол дьиҥнээх гиэрбэтэ. Ону ити туохта бассааптан туохтан ыламмыт, интернеттэн хомуйаммыт ону бу Анинс куорат тугун буламмыт ол туох оҥотторбуппут. Онон ити билигин бу балаҕаннаах оскуотура ол гиэрбэтэ баар. Ол тоҕо туох тигрдаммытын, баабырдаммытын билбит суох. Токоттон баҕар урут хаһан эрэ баар кэлэһит дибиттэр ханты билигин бар кэлэн да барбыт лохту сөп оттон туун бу турар Амурскай облаһын бу турдаҕа диҥэ кэлбит да буолуон сөп бу киһибит нууччабыт төһөҥү олорбут инньэ гына это хойукка да өлүөр да олорбут Ол хаһыс сылларга буолбут? Дьэ, дьэ билбит суох. Ити кини буоллаҕына Алинскай куорат мантан тыһыынча түөс аҕыс сыллаахха барар, көһөр. Угунама тиһин дьонноро манна олохсуйбут дьоннор иһин кэргэн ылан оҕолонон уруулан иһин хааллахтара дии. Онон ол төһө уһуннук олорбут эбит отучча иҥин сыл олорбут буолуон сөп. Холобура. Оттон уопсайынан бу Аленскай куораппыт манна бу Балаҕаннаах иһирин диэкинэн төһө өр турбутуй? Балаҕанда аһырыар буоллаҕына, кини тыһыынча сэттэ сүүс сэттэ уон сыл диэн ааҕаллар гынан ол иннигэр кэлэн туохтаах буолуохтарын сөп. Аны кэлбит дьонуҥ буолла барыта туохтар башкирдар, татаардар кэлбиттэр уонна нууччалар кэлбиттэр. Ол буолла сыылынайдар кэлбиттэр. Инньэ гынан буолла Уруп диэн аат буолла башкир аата. Онон ол ол кэнниттэн дьэ уруптар иҥнэр манна элбээн барбыттар. Урупаптар диэн, уруптар диэн. Вот онтон саҕалананнар дьэ башкирдаттар тахханнар. Аны манна буоллаҕына туох диэн баар ким Чокурас Чокурас аҕатын ууһа диэн баар. Ол Чокурас аҕатын ууһа буоллаҕына били нууччаларын туохтарын күөх харахтаах буоллахтар. Ол иһин олору туохтааннар ол Чокурастар диэн ааттыыллар эбит. Ону ити Илииттэр диэн ити Намҥа билигин Намҥа олороллор олорун. Ол олорун буолла бары ол туохтар Чокурастар диэн ааттаахтар. Угун манта билигин бары сахалар бу. Холобура бу бу биир дьиэ онно бу кэллэ бу. Бу эмиэ оруобун ити бу кэллэ бу. Ити эмиэ түөрт кырыылаах бу бу туохтур. Мастарын бүүнэн таххыбыта бу хайдахтыгынан ол бу синньигэс мастар 300 сыл тухары туохтаабатах мастар быһыылаах. 200 тонна таххаһылаах мастар тураллар холобура эбит. Аны манна буолла туох диэн. Антикабыт эмиэ бу омуһахтаах. Омуһахтаах. Харчыбы да манна бааһына баар дииллэр этэ былыр. Ону мин туохтаабатаҕым ол истэр этим. Ону харчебна буолла ханта кэлбитэ ол аһыыр аргыдыр хирдэрэ буолуо буоллаҕа дии. Харчевник курдук буолла да? Ол харчебна диэн буоллаҕына ол били туохтууллар питейное заведение буоллаҕа дии. Ол онно. Холобура ол курдук. Онно ол, ол буоллаҕына ханан бу диэки ойуурга баар быһыылаах. Итиннэ ити тумул баар ити. Онон баар онкон ити барыта мастара эмиэ маннык эдэрдэр бары. Ол барыта бааһынан туох балаҕаабыт. Ойуур балаҥаллаах ити. Ону манна бу киһи уҥуохтара бааллар ити. Ити Валерий Гаврильевич эппитин курдук ол туох хорҕото ол өрүскэ барбыт буолуон сөп. Уонна ол хорҕото бааллар тоҥколор били эмэҕирэн хүтэн аалаллар эбит. Буолат. Онон эмэҕирэн дэлби хүтэн аабыттар. Ити курдук күндү көрөөччүлэртэн биһиги аҥардас холобур бу ханьаныахха сөптөөх эрэһэйдэри буолбакка биһиги оттон бу бу улуус историяттан бу иһир историяттан эмиэ эһиэхэ билиһиннэрэбит маныаха оттон бу дьэ Оленскай диэн куораппыт бу билиҥҥитэ бу Балаҕаннаах нэһилиэгиттэн баара-суоҕа 4-5 эрэ километр тэйиччи тэһиргэ уруккута дьэ сүрдээх улахан биэһэнчэттэн тахса тутуулаах улахан куорат турбут. Онтон ол куораппыт дьэ кэлин ити Бүлүү түбэтигэр көһөн, Бүлүү диэки көһөн, Бүлүү куорат диэн ааты сүкпүт. Ол иһин да буолуо, Бүлүү куората бэйэтин историятын 1634 сылтан ата ааҕар. Хас биирдии Үөһээ Бүлүү улууһугар кэлэр дьону-сэргэни уонуттан барар бу Үөһээ Бүлүү улууһуттан киин сиргэ барар дьонуттан бу курдук Исидор Никифорович Барахов пааматынньыга кини мөссүөнэ бу дьону уруйдаан-айхаллаан көстөр уонна ситиһиилээх, кыайыылаах айаны баҕаран туран бу далбаатыы курдук хаалан хаалар. Оттон манна сыллата республика күнүгэр манна дьэ үгүс улахан тэрээһиннэри тыллааччылар, оттон бу мрамортан оҥоһуллубут Исидор Никифорович Барахов пааматынньыга билигин бу Харбалаах нэһилиэгэр саамай сүрүн миэстэни ылар. Биһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар ыалдьыттаатыбыт. Көрөөччүлэрбит биһиги бииргэ угутугар махтал. Этэргэлэ дойдун мүөттээх алгына туохтааҕар да күндү уонна ордук. Бу күннэргэ биһиги Үөһээ Бүлүүнү кытта онтон салгыы биһиги уста бөлөхпүт атын улууска тиийэхпит. Биһигинин бииргэ буолбуккутугар махтал, аныгыскы көрсөххө диэри.